Hello, Pathien hun ṭha le hun lawmum pek a, vawisun chu lawm a um khawp el a. Vawisuna ka thu hril ding cheu chu life lesson. Hi 100%, 100 to 100 ka ti ngam naw a. Miin mi thiem mi varhain a tlangpui an sut dan a ni a. Ka hung hril ding cheu hi. Kha kha chu ngaidan dang dang a um thei a. Na chu miin mi thiem mi varhain an sut dan hrim hrim a nih. Ka hung hril ding cheu life lesson hringnun maw. Hringnun a fe dan, ei hmang dan, ei um dan ti ngei te. Bu fakna le mani sungkuohai le maw, dama fa a, hringa, ei sungkuohai le inhmangai taka um a, khawsak a ni a. Chun hmangaina, chun inchuktir, inchukna, chun midang ṭhangpui, ṭhangpuina ni chu. Chun hlimna zawngin, mihriem chu ni reng bawk a, hlimna zawngin sin ei thaw a, a harsa khawmin. Chun Pathien thu inchuktir. Hi hi chu an dik a nih, vai khawm hi ni a, Pathien thu hi a inchuktir nasa a nih, eini khawm a ni tho. Chun last taka mi hi kei chu ṭha ka ti khawp el a. Mihriem ei dam a, hi ngai khawsaka ei umna san tak hi chu thaw tum ei nei a, ei thil thaw tum kha ei sukpuitling theina dingin ei hringa ei khawsaka ei dam a nih ka ti. Goal ei nei a, kha ei thil thaw tum ei sukpuitling theina dingin. Kha po hawng sin la vawisuna ding chun. Chun ka video hi in mi lo en pek hlak leiin ka lawm khawp el a. Chun video hi, hi neka ṭha video dang ka hung siem pei ding a na. In lo en theina dingin mi lo subscribe pek ro. Video danga ei hmu nawk tawl ding a nih aw. Bye bye.